Donc, Basirajo, jooni en clôturay ɗo. Mais ado en clôturde, mi lanndo ma, est-ce que tu as un message particulier à tes fans? Parce que jama on réclame ma pandi quoi. Il fut un moment, il y a du silence, c'est calme et tout. Ouais. Mais anndaa si tawi ko tournée ji ɗi ma sa photo ma si tawi ɗa préparade, qu'est-ce qui s'est passé? Ce long silence. Ouais, silence on wona non tun quoi. Jama wona ka silence, ka réseau, no ka sa mon silence un peu. Mais dans l'ombre, ça bosse, quoi, ça bosse. En fait, mi yi'ay message yimɓe buy sur les réseaux, je vois des gens qui disent, Basirajo, on veut un projet, on veut un projet. Bien sûr, on va envoyer un projet, mais j'ai envie vraiment d'envoyer un truc qui va rester, au fait. Hara na quelque chose de temporaire, quoi. Hara, non. J'ai envie d'envoyer un truc qui va être vraiment, qui va être là, quoi. Faami ka? Pour moi, jama on no welti ko woni kon, jama on no habbi lan quoi. Mais yo fow anndu, silence mo mi joyti on, en brise on silence quoi. Ɗum na e nder un mois, na e nder 2 mois, ko ɗe balɗe ɗo, inchallah. Yo fow yo habbo lan. Voilà, je disais, mi wanna ma ɗo une petite confidence, lorsque tu as sorti le son Giggol, carton no moƴƴa. E yehi haa tawi yimɓe no haalde murmure, ɓe ni, eh, le gars là, si Sayfon ne fait pas attention, o liɓay Sayfon. An, si a nani ɗum non, qu'est-ce que ça te fait? Non, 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 non. En fait, jama yegita e piw ngotun quoi. En fait, Sayfon ko artiste jo, que la Guinée fow doit être fier de lui, quoi. Tu vois, Sayfon, déjà, il a montré aux jeunes Guinéens que toi, en tant que jeune, ɗa waawi waɗde musique, musique pastorale et que ça cartonne. Sinon, avant fow, hari ko rap dancehall waɗayno, quoi. Mais vraiment, o ari o holli jama on, toi jeune, tu peux faire un son love et puis ça cartonne. Mais ko wonɗa non ɗo non, ɗa hooli, ɗa waawi ñande goo tappugol mo, non? Non. Ou bien t'as peur de Sayfon, ta ñande goo ta yaw ɗon fii featuring. Non, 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 j'ai pas peur. C'est un grand frère que je respecte. Ok. C'est un grand frère que je respecte. Ko mi tori Allah, tori Allah go mi yaw. T'as pas envie de le dépasser, par exemple? Non, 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 non. Maintenant, j'ai pas envie de le dépasser. Ok. Mais, pour l'instant, ay ka, min siifi ɓe quoi. Mi hewde ɓaawo. A hoolaaki ni, a tappay mo. Non, min na mi tappay mo ka. Kamɓe ɓe wonan men ka sappa yeeso. Si ɓe janngi Fatiha, men jaɓay Amina. En fow ɗen dow. D'accord, y a pas de souci. Jooni, pour terminer, fii on nun kadi wona onon, le plus souvent, ko affaire giggol ɓura ton ma yimugol quoi. Pourquoi l'amour? Pourquoi l'amour, pourquoi l'amour, pourquoi l'amour? Chaque fois, il me pose une question, quoi. C'est que anndi, un artiste, c'est que piiji ɗin fow, ko woni kon ka ɓernde ma fayda, ko ɗum haalata, quoi. C'est pas parce que ce qui marche au pays, mais ko wonɗa ressentude kon. Sinon, moi, avant, mi watano, il y avait mes gars, si min jooɗi, ɓe waawi paride, ɓe na Basirajo. Sa yimi o biɗɗo hawlani, a classaali goɗɗo. A faami? Ma e lansanal goɗɗo contraire. Voici, ɗin ɗo 50 000. Mais je pouvais pas. Mais, ɓay jama on change milieu on seeɗa. Tawi vraiment, y a pas plus que l'amour, quoi. Alaa ko ɓuri giggol dans la vie, là, quoi. Donc, si min faami, Sirajo Ba ou Basirajo est un vrai amoureux, quoi. C'est ça? Non, Basirajo, c'est un gangster. Regardez-moi, ay no may non, c'est un gangster. C'est un gangster qui fait de la musique, qui donne des leçons d'amour et tout. Oh, en fait, anndi, sa yehi ka juulirde, na ndaar imam on, ndaar ko woni haalde kon, toi, tu utilises. Tala anndi kamɓe utilisay. Donc, nous, ce qu'on dit là, utilisez. Donc, demandez pas si nous on utilise. Voilà, ɓe jento konnguɗi anndi. Min ko message on woni ka hunduko an, non mi accitata. La voix des sans voix, c'est ça un artiste. Donc, min ko woni arde kon ka hoore an, woni arde kon ka hoore an, ce que j'envoie comme message. Ay ka, won na waawi yimde ɗo jooni goɗɗum, toi, tu te retrouves dedans direct. Hara en anndindira. Donc, hara min hay, moi, j'ai même pas vécu ça. Voilà. Donc, tout ce que tu as chanté, tu n'as jamais vécu? Ah, disons, certaines choses, j'ai pas vécu, hein. Ok, mais certaines choses, tu les as vécues. Ah. Ni quoi. Il y a pas de souci. Jooni, on va clôturer. Ɗo haray ko honno marɗa ko yeetoɗa wona ɓe tawata ɓen no hara ko hannde peut-être fuɗɗi ma yi'ugo ma, il vient de te découvrir et tout. Est-ce que tu peux les orienter wona ka chaîne ma YouTube, ka page ma, qu'est-ce qui est mentionné, ko honto ɓe yahata? Ouais, ka min ka réseau jani fof, que ce soit YouTube, ɓay ko ɗon fuɗɗortoɗen, Facebook, TikTok, Snap, fof ko Basiradio. Quand tu écris Basiradio, je suis le seul artiste Basiradio. Dès que tu vois les images, annday ko min. Yeah. Alors, pour finir, un message à tes fans. Ah, à mes fans, restez connectés à quelque chose qui arrive, mais c'est du lourd. Ngal ɗo, ngar ɗo, du lourd, du lourd, lani ko problème balance. Kono ngal ɗo, on peut on faamay quoi. Ko woni arde kon, ko ñoƴƴata quoi. Inchallah. Merci, chers téléspectateurs. Haray déjà on waawi humpitaade piiji buy ko yowondiri kon e carrière Basiradio, ko honde tuma o fuɗɗi yimude, ko honno o fuɗɗori, les artistes qui ont pu l'influencer, relation ji makko ɗin kanko e ɓe artiste ɓe ɗitiiɓe, ko sonji jeli o mari e clip ji ɗin et tout, son équipe managériale. Donc, haray ɗin non piiji fof o waawi humpitaade. Donc, si feƴƴi ɗon déjà, haray Basiradio no mi wirno naane, on a des rubriques. O rubrique arano ɗo, min faala ya waɗan min top 5 meilleurs artistes ɓe ma ɓen. Classaaɓe le premier, le deuxième, le troisième, le quatrième et le cinquième. Artiste ɓe wonɓe la Guinée ɗo quoi, la anndi non no woodi. Yeah, ka pays men ɗo. Y a Tati Tati, déjà Bappan qui m'inspire malade. Et y a aussi le grand frère Saifon. Vraiment, c'est un bon grand aussi. Et surtout Lollipop. Oh Mariama, defanala joni mini tori ma fe kanja. Watana mi don lemune mini e banana. Siko wata ya jimunku wanana mi wana. Oh nala. Yes, I, Aiga. Tata bangondo, wanjandi medi. Tu connais c'est qui, gars? Ok, parfait. On peut dire Lil Fresh aussi, c'est un bon gars. Et Aïssa Kindia, vraiment, c'est des sommets. Min ni 5 ans, a waɗi 6 ka. Voilà, waɗi six, pour augmenter, quoi. Ça, il n'a pas top 10. Mi alanteno ɗo pays on fof. Déjà, haray wonɓe ndaarde, on waawi annde top 5 ɓe meilleur artiste ɓe Basiradio ɓen. Haray en feƴƴay ɗon kadi, aren e ɗo kadi rubrique men, oɗo, on va te faire des propositions. On va te montrer des photos d'artistes, ma mi haala innde maɓɓe ɗen. Tu nous dis musicalement qu'est-ce que tu penses d'eux. D'accord? Premier jon men, Lil Fresh, qu'est-ce que tu penses de lui? Ouais, Lil Fresh, c'est un gars que je kiffe beaucoup. Parce que c'est un gars, il est sorti avant moi. Et avant que je ne sorte mes projets, surtout, j'ai beaucoup, mi heɗike so EP makko on, ko l'EP ko mo yaltinno ɗo kon. J'ai pris mon temps à tout écouter, vraiment, c'est un bon. C'est un bon déjà, parce que artiste, si woni a nangi stade on ɗo bappa, c'est que t'es un bon. Tu vois, donc vraiment, je kiffe, quoi, ça va. E si feƴƴude men, a Wadadi Game. Ah, Wadadi Game, Wadadi Game, c'est un gars que je kiffe par son courage, quoi. Courage makko, piiji ɗi mo affronta, piiji buy, vraiment, je vois, quoi. C'est un gars, mi heɓaali temps joddagol trop. On s'est vu qu'une seule fois, mais je valide ce qu'il fait, quoi. Je valide. Et 900 volts. Ah, 900 volts on non ko mbari ngan non quoi. Lui, c'est mon gars sûr déjà, giɗo an on quoi. C'est mon gars, ko wonɗa o bappa. Andi Basiradio ka, giɗo ma on. Big up à lui, bappa. Je kiffe ce qu'il fait, hein. C'est mon gars sûr. Maintenant, MDD. Ouais, MDD, MDD, je valide, je valide, MDD, je valide. Je valide, c'est que, ko woni waɗde ko, ça va. Malgré âge makko, vraiment, il arrive à s'imposer avec un flow différent, parce que ça arrive à t'as un flow différent, tu t'imposes vraiment. Avec son âge, moi, je valide, et Profita, o heɓi brevet makko, donc félicitations à toi, mon frère. Big up. Wanjan Dimedi. Bri bam, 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 bam. Grand Django, Wanjan Dimedi. Wanjan Dimedi. Wanjan Dimedi, kanko ɲan influence lan ka monde dancehall. Les sons dancehall qu'il faisait avant, moi j'imitais ça. Surtout, il a un son là-bas, Mara Fanny, que j'écoutais toute la nuit et qui m'a beaucoup inspiré. Donc, big up à lui. Parce que les gens ont tendance à croire que Wanjan, ko nouvelle génération, ko NG, neeɓaali ko ari et tout et tout. Mais déjà, le gars, il a commencé à travailler depuis. Ouais, Wanjan Dimedi, Wanjan Dimedi, c'est un ancien. Je peux dire c'est un ancien. Moi, j'ai connu Wanjan Dimedi, c'est pas en quelle année, 2014 ou combien. Depuis 2013. Voilà, moi, c'est comme si c'était en 2014. Ok, Basiradio, Zélé Luma, qu'est-ce que tu penses d'elle? Ouais, Zélé Luma, vraiment, hannde mi fottaali e makko personnellement, mais je me rappelle que o jonni lan, Almargane, mais hannde o jonni lan force ka première son am, mi challenge makko nin, et ça aussi big up, et vraiment, je kiffe ce qu'elle fait aussi, ouais. Et Binet? Ah, Binet, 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 ouais, ouais, o yaltino album on ɗe balɗe ɗo. Ouais, vraiment, mi kifi, mi kifi, ko finande quoi, album makko on ko finande. Donc, yo anndu men, menen paykoy ko men finike. E Halima Ba? Ah, Halima Ba, ouais, Halima Ba, ouais, ouais. Elle aussi, je kiffe beaucoup ce qu'elle, ko watta kon quoi, je kiffe. Wona somma ko. Mi annda, marton songo, mi nasibima hakkunde yimɓe ɓe, mi annda, koyɗan ɗen sorte des trucs comme ça, quoi. Mais j'oublie souvent. Premier ɗuma makko, quoi. Voilà, ces anciens sons là, voilà. Yeah. Si feƴƴi ɗon kadi, mi inna Wuri Ba, le cheval blanc. Wuri Ba, accitol sukundun ni. Waay. Seriyan ko an mi faala, seriyan ko an mi yiɗi. Seriyan, c'est un son que je kiffais. Avant que mi waɗde o genre pastoral fait dancehall, je kiffais beaucoup ce son-là. Je me rappelle une fois, tel en nder YouTube, j'ai téléchargé des beats, j'ai vu. Et j'ai beaucoup ay galla mari grand jo Malal qui vivait à Koza, mais en ce moment il est à Koza. Mo haalnanno lan fii makko vrai, mais j'ai pris le temps, j'ai écouté. Le son là, j'aime beaucoup. D'accord. On va prendre deux aussi de l'ancienne génération. Je vais parler de Feu Sekouba Fatako. Ah, jini sen ndaari téléphone on, album ji ɗin fof ton. Vraiment, c'est ɓen ɗon jama on kiifay ɓe ñande be ñande quoi. Ko ɗum waɗi, si mi haalni fans ɓe am ɓen, j'ai envie d'envoyer, malgré le retard on, on faala adde goɗɗum qui va rester. J'ai envie d'envoyer des trucs comme ça, quoi. Comme Sekouba Fatako. Va rester éternellement. Voilà, parce que Sekouba Fatako, à chaque fois que tu kiffes, a innay ko hanki songi ɗi, hanki songi ɗi yalti, quoi. Donc, école de musique woni ɓen, quoi. No woodi maɓɓe gooto mo tawata hara no wela ma moƴƴa jentagol? Min sonji maɓɓe ɗin fof, surtout Giɗo Nene Bobo on. J'aime beaucoup écouter ça. Tu peux interpréter ça pour quelques secondes? Giɗo Nene yoy, Giɗo Nene Bobo. Giɗo yonɗo, ay, anndanango. Non, j'oublie souvent, tu vois. C'est compliqué, quoi. D'accord, si feƴƴi ɗon, maintenant, Magica de Mifagea. Yeah, ouais, ouais. Ɓen kadi, mi écoutay ɓe vrai. Mi écoutay ɓe. Déjà, vu que ɓiɗɗo maɓɓe on, c'est mon gars sûr, 900 volts. Avant même que min anndindir, moi, j'écoutais, like, parce que min lan yiɗi, déjà, moi, j'aime beaucoup écouter. Ɓe waɗa piiji waɗa himano ɓen avant, j'aime beaucoup les écouter parce que je sens que kamɓe paresse alano e tan maɓɓe quoi. Paresse alano ton. Anndi ko hannde paresse on ɗuuɗi seeɗa dans la musique. Mais les anciens, et ils donnaient tout, en fait. Parce que nini, fayda nen ɗo technologie on ɗuman domini quoi. Nini, un artiste, tu peux aller au studio, ara à la voix, mais ɓe waawi créer, mais kamɓe to non hari, y avait pas ça. Mais j'aime beaucoup. Originalité on no wela, ɓe yiya authenticité sonji maɓɓe ɗin quoi. C'est pourquoi j'aime beaucoup écouter, ouais. Ok, pour finir, Alpha Dara. Ah, Alpha Dara, ouais. Ouais, ouais. Alpha Dara aussi, je kiffe. Vraiment, vraiment, wallahi, vraiment. Lawa inde, ɓen ɗon haa hannde mi yaali ɓen. Parce que lawa inde ko, c'est l'un des anciens qui sont plus, hara ɓe suuɗi trop quoi. Donc, kamɓe woni wara e menen, pay koye maɓɓe, koye meɗen, kay laawol maɓɓe, men arde. Ɗo fii clôturgol oɗo phase, men landoto ma ɗo ni, ko artiste yo mbo tawata si waɗi concert. Hay so tawi hara ko ɓaawo cour mon ɗo, o waɗi concert o, an basiraajo yaltata, sakko na ndaara. C'est qui cet artiste? Ah, on artiste yo alaa? Si. Min artiste si waɗi concert. Si lan mari ɗuma, possibilité, yonuma goma force, mi yalta, parce que c'est la musique, en fait. Même si Tous les artistes, toi, déjà, tu les kiffes, c'est bon ce qu'ils font. Mi sa ndaari téléphone an on jooni, si mi yaltaniima ɗo sonji ko woɓɓe gono ga. C'est que, moi, ce n'est même pas les grands artistes seulement qui m'inspirent, mais hanti ko wona ɗo, tu peux m'inspirer. On peut s'asseoir ici, parce que moi, tous mes sons, presque, c'est mes gars, entourage an, c'est mes gars qui m'inspirent presque. Ɓe artiste ɓe ko inspiré lan, mais entourage an encore, ça m'inspire mieux, quoi. Est-ce que Talon Pilon, par exemple, il t'inspire, lui? Ouais, Talon Pilon, il m'inspire, bien sûr. Comment? Wano. Est-ce que tu comprends déjà ce qu'il dit? Ouais, il a nana soso ko ala, nayo, mbayo. Non, non, qu'est-ce que ça t'inspire, ça? Ouais, ça m'inspire parce que ko nene makko e baye makko wonno de. Donc, ɓay la morani mawɓe amen amour min kadi, je peux imiter ça. Min na nene yo, babe yo. Basiradio, arrête ça. Non, je te dis la vérité, hein, franchement. Talon Pilon, il t'inspire, les grands P et autres? C'est que na aro woni wadde. Donc, ça vient de l'esprit, ka. Donc, ça va. Ça t'inspire? Ça m'inspire carrément. Donc, on artiste yo ala waɗo concert, donc, il y a des styles ko ɓaawo ko. Sa noddi lan tun mi yahay. Problème on, ko mi yahata non de ko mi nelanaaka. Mais quand tu m'appelles, tu dis, Basiradio, vraiment, lan besoin yaade ka concert an. Yeddade hara mi nawnu. Ɗum kan non si ndikki ɗo e kikiɗe mi yahay. Ça marche. Jooni en clôture on phase, donc aren ka dernière phase. Oɗo dernière phase, min addante deux artistes, waɗa choix ma on quoi. Hare premier ɓe ɗo, men hakkunde Zaga Boy e kañum e DJ Arafan. Entre les deux, qui chante le mieux, à ton avis? Grand, grand. DJ Arafan et Zaga Boy. DJ Arafan et Zaga Boy. Moi, franchement, j'aime ko ɓe watta kon fof, je peux dire c'est presque la même chose, tu vois. Et vraiment, yimɓe maɓɓe o, j'écoute, hein. Franchement. Mais sa ndaari kamɓe ɗiɗo, hara y a quelqu'un qui fait en fait du lourd, c'est-à-dire ɓuri oya quoi, parce que ɗen anndi aduna on ko non woniri, fof fotata ka. C'est que Zaga Boy o waɗi tan makko. O amini fof. Donc en ce moment aussi, ouais, mo aminde, tu vois. Mais oɗo tan ɗo kadi Arafan Jigé no aminde, tu vois. Donc min, en tant qu'artiste, je trouve vraiment que mo kala maɓɓe no waɗde golle mum, mo kala no waɗde miye mum on quoi. Oui, mais sûrement mo ton wawɗo ɓuri oɗa quoi, ɗum non déjà. Ka fala ka heɓugo problème. Non, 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 j'ai pas peur. Peut-être d'autres sont photos là, Basira. Eh, non, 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 non. Mi inni, depuis nani ko mi haalan ma kon. Moi, je connais pas un artiste nul. Artiste wonɗo nul, mi annda. Non, ils sont pas nuls, les deux, hein. Je sais, je sais. Mais si ndaarama musicalement entre les deux, mo kala no mari touche particulière. Mais an ni sa suɓindina ɓen non ɗiɗo, t'as forcément un choix. Bah, le prophète, déjà, il avait combien de femmes? Disons neuf, non, mais parmi toutes ces femmes-là, no ton o tawata ɓen ɗon, o walanooɓe quoi. C'est que hannde, hannde, sa heɗike la min Basirajo, heɗike voix an on, annde direct ko min woni arde. Sa heɗike voix Wanja ndi, mais ko Wanja woni arde. Tu vois, c'est e nder on cadre mo ma innude, ko voix on tun sendi quoi. Sinon ko ɓuri waɗde kon fof gootum. Jooni ɗon en considère comme un joker. Ɗon on, déjà ɓen ɗon hay gooto a choisi sali. Ok, jooni si feƴƴi ɗon men, hakkunde MDD et Lil Fresh. Qui chante le mieux hakkunde ɓen ɗiɗo? Ey ko tigi. Entre les deux, MDD, Lil Fresh. Parce que donc, on a carrément qui chante le mieux. Non, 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 attends, attends, je vais te dire, je vais te dire. Mi alante. Min ma musique on ko musique on ka. Fof no anndi MDD, Lil Fresh, a faami. C'est comme un père, un fils, tu vois. A faami. C'est que Lil Fresh ko koto makko. Tu vois, Lil Fresh ko koto makko, tu vois. Et là, on peut dire Lil Fresh. Non, non, ka duuɓi, il faut, parce que mo hatti ma e fuɗɗagol. Tu vois, mo hatti ma e fuɗɗagol, tu vois. Donc quand même, min lan yiɗi ko ɓe watta kon fof, mais fof no anndi on mbo hecci oya. C'est pas la peine même de dire ici, quoi. Ɗon déjà, min faami ko mbo quoi. Ok, jooni ɗon si feƴƴi, mais na hakkunde Halima Ba, kañum e Aïcha Kindia. Ɓen non ɗiɗo kadi, qui chante le mieux? Grand, grand, anndi an, anndi an, nder faussé jooni, ala ko nder woni. Mais artiste yo kala no mari choix mum o, hein. Peut-être c'est devant les caméras, innata ko oɗo ma ko oɗo. En fait, faut ɓe waawi yimude. Moi, j'écoute ce qui, ko woni waɗde kon fof. A faami ka. Mais moi, personnellement, si mi, avant, j'écoutais Halima Ba. Parce que anndi kanko, il paraît kanko atti yaltugol quoi. Tu vois. Mais en ce moment, j'écoute que Aïcha Kindia, elle, j'écoute. Mi faami déjà, entre ɓen non ɗiɗo, tu préfères Aïcha Kindia, c'est ça? Ouais, c'est elle, j'écoute, ouais. Kono ɗum si feƴƴi, en heɗaade o leer ɗo. D'accord. Jooni si feƴƴi ɗon, mais no hakkunde Gianni Alpha, kañum e Sayfo. Ɓen ɗon aynata ko gootum ɓe woni yimude ka? Ɓen ɗon, a faami, si lan faala vraiment heɗagol hara ko muna, hara Allah welti vrai, hara ɗon ne, ko amour on ka ɓernde am, heɗɗo Sayfo. Say non ko agressivité en faala. Mbeɗe hara faala wonde révolutionnaire, mi watta côté révolutionnaire on. Mbeɗo Gianni Alpha. Jooni non, si ɓen yawaade choix ma entre ɓen non ɗiɗo. Ah, bismillah, waɗi choix ɓen non ɗiɗo. Grand, mi, ɓe fof no wela lan. Mais choix ma on. Ɓen non ɗiɗo. C'est que alaa ko mi senda ɓen non quoi, parce que ɓen non, ko ɓen ɗo woni yeeso quoi. Ko ɓen ɗo woni genre, ko ɓen ɗo woni pineeje ɗen quoi, tu vois. Donc, men ko ɓen ɗon min jokki. Moi, je les écoute tous. Ɓe fof na lan ter quoi, comme ça. Jooni, si ɓe hokkii ma chance collaboration, ɓen hakkunde ɓen non ɗiɗo, ya suɓo gooto, peut-être sa ƴetti gooto, ay ko kañum on ɗo woni waɗde collaboration, comme mbo suɓatoɗaa? Si mi suɓoto, ko waɗo genre mum watta on. Parce que je fais pas du rap. Nini mi Gianni Alpha mi wata yimdude ɗo vraiment. Mais idée waɗo dancehall e waɗo e ɗum. Anndi, na anndi, mais c'est pas un argument. Pour l'instant, pour l'instant, ko carrière an on besoin ni kon. Carrière an on besoin ni kon. Ah, ni o besoin naaki fi collaboration rappeur jo? Non, non, min naali mi besoin naaki. Min ɗa waawi waɗde min collaboration rappeur jo quoi. A faami? Mais ko woni ga kon, a faami? Ara mais Sayfon, on va faire le feat. Ouais, ouais. Le moment venu, mes grands Dianga Djani Alpha, on va faire un feat. Ɗon kadi wonɓe ndaarde déjà, on faami, entre Djani e Sayfon. E si feƴƴi ɗon kadi, mais no hakkunde 900 volts e Wadadi Game. Eh, grand. Voltage et le Marabole Gang. Mais c'est ça. Non, min, déjà, moi, je valide mon petit 900 volts. A faami, lan valdi mo, lan valdi mo, lan valdi Wadadi Game, tu vois. Mais innugol fréquente min on mo ɓattondiri, c'est 900 volts. Celui que je fréquente, celui qui me fréquente. Donc, tu connais la Donc, sabu fréquentation, tu préfères mieux 900? Ko min on ɗon mi andi. Ko on ɗon mi andi. Ok, musicalement, non? Musicalement, ko watta kon, niveau ji ɗin, mo kala maɓɓe no waɗde genre mum on nani, mo kala maɓɓe no waɗde milieu mum on quoi. Au même niveau, woni kamɓe ɗiɗo? C'est au même niveau? Ah, disons que c'est la même génération. Non, pas la génération, niveau quoi. Musicalement, est-ce qu'ils ont le même niveau? Oui, presque. Parce que artiste, mais niveau ɗin no seedi, hein? Lan andi niveau ɗin no seedi. Voilà. Ko kono niveau. Mais min fata ko mi ɓurta heɗagol, ko mi ɓurta heɗagol, tu vois, j'écoute Wadadi Game, mais j'écoute aussi, j'écoute plus l'autre là, 900 volts. Tu vois, j'écoute plus 900 volts. Mais andi fayda mi ka côté rap, quand tu me poses des questions là-bas, moi, ta fayda dia parce que j'ai, voilà, la woni trop gang, si mi heɗi kadi rap, honno mi inspirorta ka giggol. Et pourtant, moi, j'allais te poser la question de faire un choix entre Maxime BK et Striker. Parce que jama on neeɓi ɓe comparugol, ɓe clashindiri kadi trop même. Maxime BK Striker. Ah, ɓen ɗon ko mo jonnuɗaa o. Mo kala no waawi golle mum ɗen. Ah, ɓen ɗon ɗiɗo. E wano Striker, j'ai lan heɗo son makko gon ton, ko mo racontata histoire d'une fille là. Mi anndaa sa heɗike mo. Je sais pas, la fille s'appelle comment, c'est une amie. Aminata, je sais pas, Ami quoi, Ami. Voilà, l'histoire d'Ami. Ay, oya kadi, voilà, Striker. Wano Maxime kadi, son makko gooto ton mi heɗoto vrai, vrai. Sanctum, mi anndaa on, titre makko on, Sanctum, quand, voilà, voilà. Ça aussi, je kiffe. Ça va. Donc, les deux, déjà, point de vue niveau, ça va, quoi. Ouais, ça va, mi fotata lan nan. Jooni men hakkunde Baristo kañum e Dura Easy. Baristo e Dura Easy. Ah, ɓen ɗon ɗiɗo fayda mo ɓuri ɓattondirde on ko Baristo. Lui, c'est un grand sûr déjà et qui me donne plus de force à chaque fois que je sors et que j'appelle, il me donne lan conseil vrai, vrai, quoi. Donc, de ce côté, fayda, je kiffe plus Baristo. Baristo que Ouais, lan heɗo oɗa, lan heɗo oɗa moƴƴa quoi. Mano min Dura Easy sur TikTok, je vois ces bails-là un peu de fois, tu vois. Parce que min ka TikTok, on suis pas trop fort dedans, je rentre rarement, quoi. Est-ce que tu valides même les gens lorsqu'ils disent que toi et Dura Easy, à peu près, vous faites la même chose? Ouais, mi nanay, j'entends, ouais, yimɓe ɓe haala, j'entends souvent les gens dire, mais ko jama woni faamaali. Voilà, voilà, affaire ɗum on, min, wano artiste ɓe janduɓe ɓe mi fotti ɓe mum fof ko ɓen ta, ah, men ko min ko welirɗa lan déjà ɗa mari propre identité ma encore. Tu vois, parce qu'il y a des gens qui me disent, bah, Siradio, arrête d'être gangster dans tes clips et change ta façon no wattortoɗa non, c'est trop grand gangster. Moi, je me dis, mi lan ari waɗugol flow an on tigi imposé, même si c'est la rage je veux montrer, mais hara ko iwata ga kon, hara na rage woni iwde ka hunduko ko ara. Tu vois. Et j'entends, yamo inne lan souvent, les gens disent que min e Dura Easy, on, mi waɗde à peu près la même chose, mais moi, je vois la différence. Na goto mi woni waɗde. Jooni, si a iwi ko artiste ɓe ɗon, tu regardes un peu la comédie? Ouais. Humoriste ɓe, ndaara ɓe seeɗa? Ouais, min ndaara ɓe moƴƴa. Ok, mais lanndo ma entre Ma Yeeso kañum e Diallo Piscine. Nga Diallo Piscine mi ndaarata. Giɗo Binta o, min ko mi ndaarata. Pourquoi pas Ma Yeeso? Non, Ma Yeeso, c'est, min la yiɗi quelque chose de arana, Ah non, pas de la vulgarité. Non, vulgarité, na fii vulgarité mon haalde fii mum quoi. Quelque chose hara ko woni, hara ko doucement quoi. Diallo Piscine, walla Diallo Piscine, il me rappelle d'un vieux là, mi annda, ancien ɓe goo ɗo, raɓɓiɗo ɓe ni, mi annda no ɓen comédien ɓe. Modi Haruna, voilà. Quand je regarde, voilà, personne, quand je regarde Diallo Piscine, parce que pay ko yaagal ari men luwayno on ɗin PC ji men ndaara quoi. Tu vois, il me rappelle un peu de ce vieux là, mais quand même j'aime beaucoup hay so keke kanko nde mo haala ñango hay o wutata hunduko makko o jala quoi. Sike o haala e tun eno haalirta non taw a jalay quoi, même e façon no ndaarirta ma non. Je vois. Entre Dumamma e Vietorio. Ɓen ɗon ɗiɗo feetuɓe. Ɓen ɗon ɗiɗo ko ɓe woni bonde lan paas giɗin quoi. Ɓen ɗon ɗiɗo ko mo jonnuɗaa o. Ɓe jalnay lan de. Vrai, vrai. Mais lanndo ma entre Real et Barça. Hee, min grand hannde mi ndaaral ballon. Min mi anndaa hay hakkunde Allah ni mi anndaa. Messi wino Barça. Ɗa ko Real woni. Moi, je connais pas. Mi ndaarata ballon few, few, few. Mais dandi non Messi ka. A yi'a mo? Ouais, mi yi'ay Messi. Ronaldo. Ronaldo, ouais. Cristiano Ronaldo, ouais, j'entends. Ok, ɓen non ɗiɗo, ko mo ɓuran ma? Messi e Ronaldo? Eh, grand. Si naara mi suɓoto Messi fii ko raɓɓiɗi ko Allah raɓɓiɗi, mi edda. Si naara ko Messi mi detti. E hakkunde debbo daneejo e debbo ɓaleejo, ko mo ɓuran ma? Grand. Ha! Grand, accu ka. Anndi ko men ta ko miijo jemma. Femme claire. Grand. Yaltin ɗum ka émission ma. E si feƴƴuɗo men a skinny wa puccu? J'aime trop la meuf, surtout quand elle est skinny. Tu connais la suite. Alors, jooni Basirajo ko haa ɗo wonɗen hattude. Déjà, mi waawi annde piiji buy. Kono ado en fermude, no heddi ar question gooto mo min lanndaaki ma. Maafeeji ɗin fof ko maafe mo ɓurta ma welde? Ah, grand. Ɓay menen men tonganaama ɗiya fof ko suppu on non. Ah. Wela lan kono moƴƴanaa lan. E haray ko haa ɗo wonɗen hattude. Déjà, ko enen e Basirajo wondunoo ka plateau ɗo. Déjà, le concepteur du tube Giggol, mo tawata hannde déjà no mari à peu près près de 1 million de vues sur YouTube. Haray ɗo waawi déjà yahugol ndaaron ko ndaa ɗo e fermude ɗum non. Haray Basirajo, si tu as un message particulier à tes fans, à toutes les personnes qui nous ont regardés jusqu'à maintenant, haray ɗa waawi ƴettude micro on, adresse ɗa e maɓɓe. Yo, haray fan ɓe an suivuɓe lan ɓen sur toutes mes plateformes, haray yo ɓe wonu patient ɗen arde. Donc, en annonçay clip ɗe balɗe ɗo e EP kan no arde, EP de six sons, trois featuring, trois solo. Donc, les featuring, o yi'ay ɗi ɗe balɗe quoi, harata goto découragement ko e Basirajo. Hewti ka duwa jabone, ala fo aletake. Comme on nani haala fof haaletaake, donc en haalta ɗo fof quoi. On heɗoto ka musique. Pour finir, peut-être un mot pour la Première Africa, un a cappella, peut-être de façon improvisée. Yeah, Première Africa. Ha, on jarnama. Première Africa, e on duwanama ne. On iwi ka mon, on ari ka mon yo nene. Ha, Basirajo jalni on torni on ñemba on jarama wi. Grand job ko a duwanaɗo, big up ko fiyande gogo nga tati tati. Merci beaucoup. Yes, I. Merci vraiment, on no wonnoɓe ndaarude Première Afrique, haray no anndirɗon non ko enen e Basirajo wonduno. Haray non ko haa ɗo wonɗen hattude, haray en aroyay kadi e émission ji goo, e saaji goo kadi. Haray men salmina on nokku kala ko on ɗon. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah.